Vay birayê min ê delalî, ewro serre 2020, 14ê Ağustos o, yanî 14ê Ağustos o. Ma muzedê Çermik de. Nika sixilme bîyo, mi va ez şêrî ternekê mezatê Çermik bigeyrî. Feqet hendo ki ca nêşîyo, mi va enê muzeyê ma jî bimojnî şima, ewna ca ra şêrî. Enê alet û hacetê kalik û dapîrandê ma yê. Ma waşt ke nê vinî nêbê, jew muze virazime. Tabî bol însan qayîl o ke muzeyî orte ra hewazo, tiyay xwu rê kafeterya kiro, pere qezenc kiro. Vanê ma rê muze lazim nîyo. Feqet ez zî înat keno, no muze zî bibo. Etya nêbo se, o zî kozê veyveka bibo, kozê gelincîga bibo. Etya nêbo se, o zî çirdê qilika bibo. Etya nêbo se, o zî Dêrsim de bibo, Çolig de bibo. Ama no muzeyê ma Zazayan do muheqeq bibo. Way birayê min ê delalî, kalik û dapîranê ma enê hacetî çarnaya xo dest a. Heta ewro roj amê, ama ma ke nîna rê wayîr mevejim, star mekim se, estê kalikandê ma erdî bin de lerzenê. Na hemam jî verî axur bî. Ez mi emek da, embazanê xo ya pîya ma na restore kard, virazîyê. Ewro wazenê ke tiyay ma dest ra bigirê, bigirê kafeterya kerê ya jî lokante, kahvaltı salonî. Pekî sînagog esto, wa jay tamîr kirê, bigirê kafeterya kirê, ya jî Begler Sarayı esta, wa jay bigirê tamîr kirê, restore kirê, kafeterya kirê, lokante kirê. Banê Mutewelîyan Feyzî Saray, ju tarîxî bano, wa ey bigirê tamîr kirê, restore kirê, kafeterya kirê. Tabî. Etna hazir a ya. Komutan uğraş bi, dê viraşten, a qaymeqam la kî, a walî la kî viraze, bê, va baz bêrê tiyay restorant kirê, nêzo çiçî kirê. Neyse. Ama ahdê mi ahd bo ke ez o ju dewi viraştendî en aşağı, en tay 50 keye Zeydelan, Çermik Zeydelan, dewza Zeydelan, mabêndê Doğanî zî, Atatürk Baraj Gölü kinara, ma ju dewi virazim, dewa verdê 1000 serr însanî senî yaşamış bîyê, senî heyat ramito, a dewi bifîno kar, 6-7 milyon lîra para lazim o. Yanî tirkî vaje 6-7 trîlyonî para, verina para lazim o. Ez wê parayî bivînî, ez a dew virazî, çar poştenî tekneyî jî ma zî temîn kim embazana. Ê roy ser o, ê tur çekirê Atatürk vaje, ja ra şêrê Urfa, ja ra bêrê Karakaya, Xoybin, Qilik ra bigeyrê. A dewi ma zî akim turîzm, şarê ma, halqê ma, gencê ma ja ra nan bûrê. Di ray virazim pirdê Hebirmanî ra heta Gerger. Ja Koyê Nemrûtî muşterîyê ke yenî Koyê Nemrûtî, îno bancim Çermûge, îno bancim na dewda tarîxî, tirkî vajî kültür köyü. Ez o nay bifetelnî. Ê se kenê wa bikirê. Kam se vano wa vajo. Yanî ez vano qay başkanê mi jî, başkanê ma Çermik Belediye Başkanı jî paştî dano mi. Feqet dîrê teney estê winî, ê ke para ra bol hes kenê, ê ke memleketî rê duşmen ê, ê kenê ke ey bifetelnê, ey bixerpinê, nê muzey tîya ra hewa dê, nê doro bigirê çekirê Laza Sînag, Pirdê Hebirmanî çekirê Laza Sînag, etiyayî bigirê kafeterya ke, restoran ke, para qezenc ke. Peki, waqeto ke verê na hemam silo bi, çöplüğ bi, ê kotî bî, îno çira pak nêkard? Ê çi ewraş nêbî? Îno çira walî dawetê na hemam nêkard? Viraşten nêdê. Ame hazir çî, loqmey xo rê bûrê. Neyse, ma şim kişta mezatê peynîrî ya, peynîr pazarî vajim. Hela mileta ma ya se kena, se nêkena. Na verê hemam, tiya firn bî, qehwe bi. Na rijnê, kar pak. Feqet ê tiya herhalde jû kafeterya virazenê. Na hemam jî dahîlê zîkrê, muzeyê hewa de. Tiya jû kafeterya virazê. Cayê restoran kirê. Hela bonî bakalım, o se bo. Gerçi başkanê ma va, Şeyhmus Karamehmetoğlu biray va, ez cayê to nêhewadano, yanî muze zû dewam bo. Fakat her bu bakalım o se bo. He? Tiya kar pak, tey park kirê, tiya jî dîrî tey dukanî virazê. He? Fina temel ya kardê. İşte tiya fina kafeterya virazê. He. Embazim, merheba to rê. Yo, peynîrê to çend kuruş o, çend o? 120. Ti kurmanc ê? Serçavê. Ti ku der ê? Xarto. Serçavê. Peynîrê Xarto jî xweş bû. He. Çekme internet. İnternet ha. Mustafa Karabulut YouTube. Tamam. Ti zanî? YouTube yoksa Facebook mu? Hem YouTube hem Facebook heye. Çiqas malê te hebû? Ya belki üç parçadır. He. Hadi, xatirê te. 10 lira ver bana, ben sana 5 lira. Avukatım, hayırlı olsun. Peynir aldın. Yağ aldım. Yağ aldın. Dur, maskeyi takayım bari. Maskeyi takayım, ben de takayım. Hele yeğenim, yardımcı ol bana, bu maskeyi tak bana bakalım. Bir dakika. Allah Allah. Kaça aldın avukatım yağı? Yağı mı? He. 45. 45. 45 lira. Tamam. Hayırlı olsun. Merheba. Birayê, merheba. No simaq çend liro kiloyê ci? Simaq 20, 20. Kiloyê 20 xate? Ti ercan danê la, ma gurt 30 lira la. No kotî yo? Nişnîge. Tamam. Merheba. Merheba, merheba. Sağ ol, berxudar bi. Ti senî ra? Berxudar bi. To çiçî ardo? Çar panc zonî penîr var. To rind kardo. Peynîr kiloyê çend o? Vay, nêzanê, mi ne var. No ne var? Ama to ewla. Ewla, 18 vajî ya. 18 ecir mezin. 20 lira destek. He? Bu 20 lira destek. La bo mi ra. Kes muhtacê kesî nêbo, waqa nîm kilo bo. Şerefê xo, malê xo biroşo. Kesî ra muhtacê kesî nêbo, waqa nîm kilo bo. Waqa jû kilo, ferq nêbo. He, ma jî guroyim, ez şino baxçe. Kenono, aw dano, manga mi jî esta. Tabii ya. Bira merheba. Merhaba. Tu kotî ra yê, kam dew ra yê? Peynir satıyorum, peynir. Peynir. Peynir? Evet. Nerelisin? Thank you. Kaya Gediği. Kaya Gediği. Kaya Gediği, Encos. Encos, evet. O mağara hebû. Zanî? Çiqas mağara hebû? Çok var. 20. 20 hebû. 20 hebû. Ti mi nas kirî? Ha. Şey, Xelîl Türk nas kirî? Xelîl Türk, gundê te. Çobandır. He, tamam. Çobandır. Eski komşumuz. Ez komutanê Xelîl Türk bim. Berê 20 ser. Ha? Na, ti kam dew ra bî embaz? Nişnik ra. Nişnik, çimanê mi ser. Hadi eyvallah. Ya, ancenê ya. He, bancî. Mezat ewro senîn o? Xerbelix o? Rind o mezat. He. Ti kam dew ra yê bira? Akrag ra. La, jewirê vato Akrag ra, qena kerga. O kam bîyo? La, bîye ra newe. Bîye. O de çîro. He, înternet de mi kar meşhur. Çîro bo bira. He. Kuçey biçey bîye ra. Viraştê neke? Viraştê ya. Bê newe pina bidî. He? Bê newe pina bidî. Bîya weş neke? He. Nika faydê memleketê esto çinyo? Esto, esto. Esto neke? Bon, va Elkano tu bi teyşan o, jewirî cu aw dê ci, nika yê ca pirpar karne. Winî ya? He. Ê ma jî bê aw jî çin ya. Aw çin ya? He, newe aw tayna. He. Bena înşallah ya. Înşallah acî bena, acî. Sontajê petrolî acî bena. Tenê muzeyê mi zanê? He. Ê vanê ke muzeyê hewa de lokante kirê, ti qayîl benê? Nê. He? Nê, nê. Muze rind o, lokante rind o. Tarîyê serê to pêro bena. Ê, yarê ma, Çermûg. He. Çî rê wa. İşte neyse. Merheba. To tawa ardo biroş? Petrolê, nê, edo keyna sa. Facebook Mustafa Karabulut, YouTube Mustafa Karabulut. He? Peynir. Peynir çiqas bu? He. 130. 130, iyi. Sen hangi köy? Alakoç. Yani eski adı. Eski adı Karto. Karto, serçawe. Xalê, merheba to rê. To nîyanco, to nîyanco. Tamam. Merheba. He. Sağ ol, sağ ol. Merheba. Tamam. Hadi. To çi ardo bimraz? Bira ma simaq ardo şima. Kore simaq? Ha, o simaq. Hela. Sumak da alıyorsun. Hela. Kura dî? Ya. Kura dî? Ti simaqî çend danê la? Ma 20 roşen, 20 kilo. Pêro yê 20 danê. Xay ju vay bizê, ju warcan bizê, wa. Çi bo da, rekabet bo da. 20 kağıt, 20 kağıt. He. Ama simaq eti boşay. Simaq, simaq dew yani meşhur. Ê dew ha. Meşhur 20 kilo. He, kiran. Ti bo mi ra, ti verê simaq mimaq ya uğraş mebe. O verê la bigî çay bahçesi piknik yeri ke para kazanmış ki, bêm rast. Verê la olmaz. Verê la. Guna o? Ja, o da az yenê. 70 kağıt. He. Merhaba. Merhaba. Sen niye bazen rahat e? To çiçî ardo? Peynir bize ardo, kız ne canım? Peynir bize? Hele cewir hewa de. Peynir bizan o. He. Bizan de Mirxanî. Tabii, dest derdan derman o. Vanê ca mermer ocağı yakar de bizê vêşanî manenê. He. Mera şima xezîna waraşta? He? Gelirê ma zerra o. Zerra o neke? He, gelirê ma zerra o. Mermerci yine, hewt kever mağara soyucu rızın ne ya? Doğanı bozmuş kerdê. He. Nêverdanê dewar biçero. Allah Allah. Çinî bu ma de peynirî kotî biyam? He. He, vallahi. He. Peki aw senî, aw esmer bol a? Senî ya, dewlet aw bir senî ya. Dewlet şima nêwna? Allah Allah. Dewlet nêwna kardeşim. Aw. O kotî ya. Yıllardır, yıllardır evet ya, vardı 65 lira Osmanlı devleti. Arzını dört bin yeni şöyle geldi. He. İnşallah ben uğrarım. En düşük zaman devlet aw arda. He. Nika do bîya bol, yine şöyle bir şükür aw bîya. Devlet vanê bîya zengin. Şima jî şerab bişimê. Wala bişim şaraba aw, cay aw gêna. Nêgêna? Şima şimenê, nêşimenê, raşt vaj. Nê, nê, ma nêşimê. Nêşimê? Ma roşenê. Roşenê? Wa xo rê cawirî bişimê. Winî ya? Ma Mislimanî. He. Winî ya? Ama şima mecbur menê, mecbur şimenê. Têşa mendê şimenê. Ya têşa mendê şaraba îş beno, peynî ma ya peyxamberê ma bîle cayê herb de çar ponc dorî şarap dîya. Milet karo bidîn do vato, medîn de. Sol dekirê bişimê vato. Şima sol dekirê bişimê ha. Ê mi bin bizan dewar esto da, hala were jî yem sûk ra bim, hedrî bim. Ha. Ma dewarî? Bîrê tarîyan de aw çin ya? Esta ca dûrî, dûrî. Dûrî yo? E, borîyan de bîya ma? Nêdanê, ortaxî ya, dewan a. He, tamam. Înşallah beno rind ya. Tabii. 50 bancê. He. Tu çi yard? Ma 50 an. Ti erinî? He. Çi erinî? Tu erinî? Toraq, rewin. Toraq rewin? He. Şima dewar se kar? Dewar esto, şey. He, şit çinî yo, ha? He, şit çinî yo. Ha, bizê vergî wardî zorna. Ha, apo ra. Ev bî qetî. Bî qetî, şima tersenê dewar weye kirê. He, he. He. Ben öyle inşallah. Nitya ardo ama bamî şey ardo. Wayîrê ci çin yo, terk ardo şiyo. Bunu bir biliyor. Ne kalmıyor? Herhalde kalmıyor da. He. Merhaba. He. Haydi merhaba. Merhaba komutanım. Ma alver rona terk ardo ha. Alver terk ardo. He. Min û to ra ma ze pêra erzîyayî. Nê la. Ma mi ra, mi xo rê manceyê gurutê, ez to ra da peynîr nêgêno, to jî mi ra mirazîyayê. Ez çew wina beno? Nê bira, ma ez yena zîyaret kena to, ez yena waqifta to, yena persê to kena. Peki no muzeyê ma rind o, rind nîyo? Muzeyê ma bol weş o. Î kenê ey hewa zê loqante kirê, pawyon kirê, raşt a? Ma qebul nêkeno. Qebul nê, wa muze bo, neke? Kesinlikle. Wa muze bo. Ma rê pawyon mawyon lazim nîya. Muze lazim. Muze lazim. Tamam. Pavyonla işimiz olmaz. Olmaz. Ha. No toraq, toraq çend ro? Toraq 10 kaxetî. Toraq 10 kaxetî. Zekî, merheba. Merhaba. Buyurun. No verê hemam rujna, kamî rujna tî vanê? Kotî? No verê hemam mesela dukanê rujna. Allah Allah. Ya o, bo mi ra. Ya o Zekî polîtîk, Zekî polîtîk malum o. O nêzano. Ya penîrî getir kaça? He. Tamam, bu sen. Komşu, sen nasılsın? İyisin? Allah razı olsun. Alışveriş nasıl? Vallahi hayat yok. Vallahi. Vallahi. Bu koronadan dolayıdır. Koronadan dolayı. He. Kimse yabancı yok, bir şey yok. Peki bu hamamın önünü yıktılar, güzel oldu mu? Çok olacak güzel oldu. İnşallah olacak. He, güzel olacak. İnşallah. Yani müze olarak mı kalsın iyidir, yoksa restoran olsa mı iyidir? Müze olarak kalsa iyidir. Tamam. Merhaba Emin, nasılsın? İyisin? Alışveriş yapmaya geldin. He. Bir şeyler alacaksın. He. Ne alacaksın? Vallahi sumak alacağım, incir alacağım. He. Yani başka bir şey de rast gelse alacağım yani. Allah, ne rast gelse. Peynir var mı, peynir? Peynir var. Peynir de alacak mısın? Peynir yok. Al be bu sen. Peynir evde çok. Çoktur peynir. Ha. Yani sumak ile incir. Sumaktan incir. İncir var burada. Ha, incir. İncir bizim de çok. Vay, merhaba. Merhaba. Tu kotî ra wa? Yeniköy ra. Yeniköy ra, cêrin ra, corin ra? Corin ra, corin ra. He. Tu încîlî ardê? Ha, mi încîlî ardê bira. Vallahi încîlî rind ê. De bir o, bir o. Çend lira kilo ci? 3 milyonî. 3 milyonî, vallahi ercan ê. Maşallah. No jî peynîr o. Ha, ha. Peynîr çend lira o? 100. 100 milyon, 100. 100 milyon rind o. Tiya, vallahi tiya ercan dana ama. Ey, ne canım, ne ruşeno? Ha, gene ya. No lajek kam o na? Sevgili tamam, dur, kamera. He. Şura. Angelo wa ke. Anten yasak o? Ne? Ti